Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Juan kapítulo dieskuater, versíkulonan unu te ku tres. E ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso. pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Mi amigu i amiga, mi tambe ke kurashá bo awe pa wanta un tiki mas. Tene un poko mas pasenshi, no entregá. No kai den desesperashon, pasobra pronto tur bo lucha ta kaba. Mi sa ku bo ta pasando den asina tantu prueba i bo ta deseá pa bo Hesus bini i pa bo bai kuné. Pero aunke ainda Hesus no a bini, e promesa ta sigur. Pronto lo bo ta den e hogar primintí. Kisas bo ta kansá di warda i spera riba Hesus, pero mi ke bisa bo ku e binida di Hesus ta un speransa bendishoná. E lo sosodé sigur. No laga bo kurason bira intrankil. Kere den Dios. Laga nos resa. Nos kerido i bon Dios, danki pa e promesa bunita aki. Duna nos fe pa nos tene duru na bo promesanan maske kiko ku bini den nos kaminda. Nos ta sigur ku pronto nos lo brasa bo den eternidat. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.